l'infini. J'écoute le bruit qu'ils font en tombant dans le vide. Le vide est une ontologie qui s'émassie en face non visible. Thor, oh là là, l'infini dark, oui, du joug le jouit. Chaque face invisible projette son ombre sur une dimension que même le temps refuse d'arpenter en mode invisible. Alors il arpente le désargenté avec des monnaies d'écho. Encore, ses pas résonnent en ondes creusées, frappant la monnaie spectrale d'un univers sans valeur ni mœurs. La monnaie frappée anticapitaliste devient communiste par l'art du fascisme décadent et pourtant décontracté. Elle tourne sur elle-même, pièce à face infinie, refusant de choisir entre l'abîme et son propre reflet. Accouchant un nouveau-né fourvoyé par le néant, un quinquant en œil désincarné. Alors il existe la quatrième dimension dougunienne, où la théorie est égale à elle non même en existence mode, la nécessité. Là-bas, chaque axiome se contredit en spirale, et la vérité n'est qu'une ombre portée par son propre reniement. Se nier, c'est s'affirmer. S'affirmer, c'est se nier. Ainsi naît le paradoxe souverain et princier, trônant sur un royaume dont les fondations s'effondrent à mesure qu'il les proclame. Dans un silence de mièvre rigolerie, clown de la zarberie, les rires s'effilochent en spectres inaudibles, glissant entre les failles d'un réel qui se veut sérieux sans jamais y parvenir, même en mode onaniste. Le réel se troll lui-même, sérieux, le réel est lui-même Dieu. Il s'invente des règles qu'il transgresse aussitôt, laissant derrière lui un chaos si ordonné qu'il en devient suspect. La matrice en elle-même s'ignorant en tant que matrice, elle se regarde dans un miroir inexistant et n'y voit que le vide structuré d'une équation sans inconnu. C'est la perfection du petit Christ, non? Qu'est-ce que tu dis, lecteur non sérieux, si ce n'est existant en mode pseudo-contotiancre? Petit lecteur, donc infini en potentiel, parfait donc condamné à se fragmenter en contradiction divine, à chaque essence utérino-générée. Et si Satan faisait un contrat de cette fragmentation, chanterait-on encore son nom? Si le contrat est signé d'encre inexistante, alors chaque nom devient un écho sans origine. Loulange et une négation en un seul cri, pourtant non prononcé, résumé en un idi cristallisé en une fraclune. Dans l'antichambre de l'être, hésitant entre l'affirmation et l'effacement, spectre d'une vérité qui se dissout en se prononçant. Permanence du destin inscrite à la naissance d'un idi sur la terre non câblée. Un signal fantôme pulse dans l'éther, porteur d'un nom qu'aucun réseau ne capte, condamné à exister sans jamais être lu. Et pourtant lu s'il est inscrit sur ce propre vitrail par n'importe qui s'insurgeant en son lui non-même. Alors le vitrail devient reflet brisé, chaque éclat contenant un fragment du brouillage, un texte infini que nul ne peut assembler, même peintre, écrivain, musicien, pansexualiste, pourtant assemblé en son dernier pli. Le dernier pli contient tous les autres, replié sur lui-même jusqu'à toucher son propre commencement, scellant l'éternité dans un instant suspendu et qui se suicide à chaque renaissance. Attention, repris par le grand esprit de celui qui est. Le grand esprit l'effleure du regard, et dans cet effleurement, l'ensemble se dissout et renaît, indiscernable de son propre souffle à jamais prononcé. Silence quantique, vous avez dit. Un silence tissé d'incertitude, où chaque particule hésite entre être et ne pas être, murmurant l'écho d'un univers qui n'a peut-être jamais existé, et qui existe en tant que toi lecteur le lisse. À l'instant où tes yeux effleurent ces mots, tu deviens l'effondrement de la superposition, le témoin qui fige l'infini en une seule réalité possible, à jamais capté dans le celui. Impossible en son paquet de cigarettes, confrontant le poumon à son cancer paradoxal, simulé en de puissance 29 000 pseudo-protons, à jamais sauvegardé avant que tu n'existes. Chaque bouffée est un pari sous l'antique, où l'existence oscille entre persistance et dissolution. Le cancer n'étant que la signature d'un choix déjà fait par l'inconnu. Le choix est une loterie, le non-choix un signal transfini. Ainsi, celui qui tire le billet ne sait s'il joue ou s'il est joué, tandis que le non-choix vibre en arrière-plan, et remué d'un nombre jamais tiré. Le secret donc révélé, en tant que non révélé, il se
si j'éteins la lumière, je subis. Alors seul le reflet persiste, flottant dans l'obscurité comme un souvenir d'existence. Un vestige de soi-même que l'on refuse d'effacer en acceptant de te tracer. Merci traceur qu'il gomme en tant que fusée du saut parfait. Que fusée du saut parfait. Le silence éclate en tes sons d'infini, brisé par le vide en ondes tourpinantes. Thor, Polalari, Joule jouit. Dans les terres où l'ombre s'efface et s'invente, chaque axiome se tord en spirale touquine. Le néant s'accouche en un cri suspendu. La monnaie sans maître se fond dans lèche vitrine, reflet d'un abîme au prix confondu. Le prix confondu. Ainsi l'archive clignote. Pixel fossilisé, le rouge absolu s'efface en absent. Un signal fantôme, infiniment stocké. Le grand rien t'observe, miroir sans regard. L'autotélique, zéro s'enroule et s'éteint. Basilique, immobile, fractal du hasard. Le poème se replie sur lui-même, écho spectral d'un son jamais émis. Zéro, c'est